بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayesmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-ittɛeddan yal ddurt lawan-agi deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, i d-nuɣal ɣer-wen i tiririt iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem s ttawilat merra, yerna d ayen i d-iṭṭɛen ar tcerɛit, ḥetta i d-iṭṭɛen ar lumuṛ n ddunit, wayen yeɛnan awelleh akked nnaṣiḥa. I lmendad, madam mazal-aɣ i txatemt n Remḍan, ncallah nessaram Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-issiweḍ bac ad negmer ttwab iṣeḥḥan, yerna ad yeqbel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tuẓumin-nneɣ, ad yeqbel taẓallit-nneɣ, ttarawiḥ-nneɣ, ncallah taɛala. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, bla leɛḍil, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. Aql madam daymen i txatemt, ṣaḥa Remḍan-ik a Ccix Ɛebderreḥman. Ṣaḥitek ya. U madam aql-aɣ deg waggur n Remḍan, daymen d sswayat i d-iṭṭɛen ar ccehr-agi. Ncallah yezmer ad d-nawi deg-sen. Yella useqsi amezwaru, nekkni ḥetta tikwal, balak la kan iseqsiyen-nni ttruḥun ttuɣalen-d, ṭṭuqten, ḥetta ma nɛawed-asen-id d asmekti, ad nesmekti. Gma-tneɣ Ceɛban i Bgayet, iseqsay ccehr-agi, yenna-k ccehr-agi lfaḍil, i lmendad n ccehr-agi ameggaz, acu n leḥwayeǧ, acu n tɣawsiwin i yecbeḥ i lmumen, i ineslem, ad tent-yeǧǧ. Meɛna yezmer ixeddem-it di cchur iɛeddan, walakin i ccehr-agi ilaq ad ibedder iman-is, ad ibeṭṭel kra lɛadat akkenni ur yecbiḥen ara, yerna s-is ad igmer iman-is s ttwab d ameqqran. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, amek i d-nniḍ, ad nkemmel, ncallah, ad nedɛu Rebbi wakken ad iqbel, yeɛni Remḍan, ad iqbel tuẓumi, ad iqbel lxir i ixeddem yiwen, s zzyada n lajer u thawab, u ncallah ad t-yerr di lmizan n lḥasanat. Axaṭer amek i d-tezwareḍ awal, aggur n Remḍan d aggur ibeddu, amek i qqaren imusnawen, tazwara-ines d ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu i d-ittṣubbu deg waggur-agi n Remḍan. Talemmast-ines d lmeɣfira. Nekkni ma nebdu ad nuẓum ddurt tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines. Mbeɛd, skud yiwen ad yettkemmil kra n wussan, skud Ṛebbi sebḥanu ad d-ittṣubbu lmeɣfira, yeɛni yettsemmiḥ i yimdanen yuẓamen, i yeǧǧan, yeɛni ama d aman, ama d ccehwa, ama i wakken ad qerben ar Ṛebbi sebḥanu. Aggur n Remḍan, ma ad d-nas ad nwali a lḥaǧ, ad d-naf d aggur n ṛṛeḥma, d aggur n lbaraka, d aggur n lxir, d aggur n ssmaḥ, lmeɣfira, yiwen ad isemmeḥ, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ. D aggur anda yeǧǧ lɛebd yakk ayen n dir. Wagi d aseqsi, d'ailleurs, i d-yusan, acu ilaq yiwen ad yeǧǧ deg waggur n Remḍan? Acu lumuṛ anda ilaq yiwen ad ten-yeǧǧ i wakken Ṛebbi sebḥanu ad iqbel ayen ad nexdem n lxedmat igerrzen, iqeɛden deg waggur n Remḍan? Axaṭer d aggur n lijtihad, d aggur armi semman-as imusnawen d aɣerbaz, d lakul i d-issufuɣen imdanen iqeɛden, yeṣfan, yeɛni imdanen yesɛan lixlaṣ, amdan, i wakken amzun ad tejtahdeḍ cwiya, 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 i wakken ad tawḍeḍ ar ayen yebɣa Ṛebbi sebḥanu, wa huwa ttaqwa. Xaṭer asmi d-yefreḍ fell-aneɣ Remḍan-agi, yenna-d à la fin: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yeɛni, لعلكم تتقون, yeɛni, bɣiɣ ad tawḍem ar yiwet n nnatiǧa. Acu-tt, yeɛni, acu le résultat-agi, iswi, ma yuẓam yiwen, ad yuɣal yeṣfa, yekkes ayen n dir. Tamezwarut, lḥaǧa i ilaq ad yeǧǧ, yenna-t-id Nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ, di lḥadit-ines ṣṣaḥiḥ, الذي رواه الإمام البخاري, yenna-d: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ak-iqqar win ur yettaǧǧan ara awal ɣef imdanen, askiddeb, ccahada n zzur, d awal, d lɣiba, d nnamima, axaṭer wigad-agi irkulli keččmen deg yiwen n leḥram ameqqran, d iles i t-ixeddmen. Iles d amezwaru d win i ilaq ad iṭṭef yiwen yuẓamen a lḥaǧ. Ad yeǧǧ ayen, yeɛni, iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu. Iḥeṛṛem nnamima. Iḥeṛṛem ad thedreḍ ɣef gma-k ayen n dir netta ulac-it. Iḥeṛṛem ad teskiddbeḍ ɣef gma-k. Iḥeṛṛem irk ugad-agi, keččini ad tiliḍ tuẓameḍ. Axaṭer wagi yessexṣar tuẓumin-nni n lɛebd. Wagi d amezwaru, atan lḥadit-agi waḍeḥ di lḥadit ṣṣaḥiḥ i d-isuffeɣ Limam Lbuxari. Anda nniḍen, daymen d lḥadit iṣeḥḥan: إذا كان صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، وإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، إني صائم. Yenna-d Nnbi ucbiḥ, ma yella lɛebd yuẓam deg wass n Remḍan, yuẓam, yenna-d: لم يرفث. Yarfet-agi ur d-yenni ara awal yis lɛib, awal ixeṣren. Leɛruḍ. Leɛruḍ. فلم يصخب, yenna-d: لم يرفث ولم يصخب. Yasxab d win yuẓafen, arama rubbama ad yergem, rubbama ad yuẓaf, ad d-yini n dir. Yeɛni, d-iqqar Rrasul صلى الله عليه وسلم, ma yella lɛebd yuẓam, yeɛni yeṭṭef iman-is, ula ma yella lɛebd yusa-d i wakken ad k-id-ineɣ, i wakken ad yuẓaf fell-ak, i wakken rubbama ad k-d-issexṣer, ini-as: إني صائم. Uẓameɣ, maca f lmakla, yebɣa ad d-yini Nnbi ucbiḥ, ini-as: uẓameɣ, iles-iw yuẓam, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen ay yessexṣren Remḍan. Wagi d amezwaru, nezmer ad s-nsemmi d askiddeb, d lɣiba, d nnamima. D yiwen n lḥadit yebɣa ad d-ibeyyen Nnbi ucbiḥ, ad d-yini belli yella lɛebd yuẓam, lameɛna ur yettawi ara lajer n ṣṣawm-ines, tuẓumin-ines ur yesɛi ara lajer aṭas. Yenna-d: رب قائم حظه من قيامه السهر، ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Iqqar-d, walim yiwen yuẓamen, lameɛna ur yuẓam ara. Yuẓam ɣef acu? Yuẓam ɣef laẓ, ɣef fad. Ifud, yelluẓ, lameɛna ur yuẓam ara. Yeǧǧa iman-is akka, ur yeswi ara, ur yečči ara, lameɛna Ṛebbi sebḥanu ur t-yektib ara من الصائمين. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur yeǧǧi ara ayen i ilaqen ad yeǧǧ. Ɣef annect-agi nekkni ma nuẓam, i wakken ad neǧǧ ayen i ilaqen ad t-neǧǧ من الأمور المحرمة. Lamer wis sin, lɛulama qqaren-d ccher Ramaḍan d tagnit i wakken yiwen yeɛni ad yawi lajer aṭas. Ur tt-yettarra ara i ttijara. Axaṭer nekkni nettwali kul Remḍan, yiwen d afares di lumuṛ n ddunit. Remḍan d lumuṛ n laxert i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Yefka-t-id yiwen ubrid deg useggas, d aggur, i wakken ad nfares. Nnbi ucbiḥ yella yettfaras ccher Ramaḍan di tẓallit, di lɛibada, di Lqur'an, di ttarawiḥ, di lxir, di ṣṣadaqa. D ccher ur ilaq ara yiwen ad t-yessexdem di ttjara a lḥaǧ. D ccher ad yeǧǧ yiwen iḍes. Nekkni ad twaliḍ, akini iɣleb-iyi Remḍan, iɣleb-iyi axaṭer yusa-d, yeɛni d azɣal, ad tafeḍ iṭṭes, mbeɛd iḍes-agi ad iṣubb lajer n Remḍan-ines. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur yeɛtib ara, ur iḥuss ara ayen iḥuss win, yeɛni, illuẓen, ayen iḥuss win, yeɛni, ilaq ad nẓer belli Remḍan-agi d lijtihad, ilaq ad neǧǧ kra n lumuṛ, ad d-nini i yettṣubbun lajer-ines, ulamma yeqqim iṣeḥḥa Remḍan-ines, lameɛna lajer-ines iṣubb s waṭas. Ad iwexxer si ccahawat. Ɣef ayɣer? Axaṭer yessexṣar Remḍan a lḥaǧ. Ma tettwaliḍ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, ama di tlawin, ama di ttelfaza, ama yessexṣar Remḍan, u aṭas i d-yesteqsayen isteqsiyen-agi, nekkni ad d-nini labudda yiwen ad iwexxer. Asmi steqsayen Nnbi ucbiḥ ɣef ccahawat-agi kulli, yenna-d win ur yezmiren ara ad yeṭṭef iman-is, ad iwexxer, ad yebɛed, i wakken ur yessexṣar ara Remḍan. Axaṭer ugad-agi yezmer lɛebd ad yessexṣer Remḍan-ines. Kadalika yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lḥaǧ wakken ad iwexxer, ma yella d ttaǧer ur yeskiddib ara a lḥaǧ. Ad tafeḍ ttaǧer di Remḍan ad yettgalla, ad yettgalla ɣef sselɛa. Limin ḥanet. Limin lḥanet, u ad yeskiddeb. Wagi di Remḍan. Alors que di Remḍan ilaq ad iruḥ ad iṣeddeq. Mačči amek i d-nenna ad ifares tagnit i wakken ad yawi idrimen n leḥram, mačči même pas n leḥlal. Wagi kadalika d ayen i ilaq ad ibɛed yiwen fell-as, lɛebd ma yili yuẓam. D widak-agi irkelli teqriben i d-hedren fell-asen imusnawen, ama d lumuṛ yeɛni i icudden ar yiles, ama d lumuṛ i icudden ar ccehwat-ines, ama d lumuṛ ur yessexṣaren ara wakken ttṣubbun lajer n Remḍan. Ɣef annect-agi nekkni nceh yiwen ad ifares tagnit i wakken ad iwali iberdan nniḍen i yessalayen lujur imeqqraḥanen i Remḍan. Ad k-yeɛfu Rebbi, xerṣum timsal-agi, xerṣum, xerṣum, ad iṭṭef yiwen iles-is ɣef usfuti. Tikwal qqaren asfuti, walakin d agezzar. Netta d agezzar, mačči d asfuti kan. Weltma-tneɣ Dalila i Tizi Uzzu, testeqsay-d tura, Acu i ilaqen ad t-ixdem yiwen zzyada ɣef wayen i nxeddem, ssnen-t akk lɣaci, acu i ilaqen ad t-ixdem yiwen i lmendad ccher-agi, meɛna lḥaǧat i yettzeggiden di ttwab, tzeggiden i lḥasanat. Ṣaḥiḥ, lḥaǧ, nekni amek i neẓra daymen lqudwa-nneɣ, luswa-nneɣ d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma d-nas ad naf Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettheggi-d i Remḍan daymen, ula Ceɛban yella ihedder-d aṭas fell-as, ɣef ayɣer? I wakken ad yili listiɛdad, am ur neqqar, yiwen ad yili prédisposé, nefsiyen, wa maddiyen, wa ijtimaɛiyen, usariyen, ad iheggi akk iman-is, ad iheggi tawacult-ines, ad iheggi, u akka ula d nekni, ukli timnaḍin, ama n Lezzayer, ama n Leqbayel, ttheggin-d i Remḍan, ttaken-as azal-is, azal ameqqraḥan, qqaren-as d taxatemt n Remḍan, ttwalin lḥaǧa icebḥen, xeddmen-tt, ttbeddin rubbama axxam, yeɛni ssiriden irkelli. D aggur n lbaraka. D aggur n lbaraka, d aggur n ṛṛeḥma, amek i d-nezwar awal, d aggur i d-ittawin lxir i tmurt, i twaculin, i yimdanen. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, amek i d-nenna, yeqqar-as-d atan yusa-ken-id yiwen d inebgi, d inebgi wagi, d inebgi, ḍayf. Inebgi n lḥerma. Inebgi n lḥerma, yeqqar-as inebgi-agi ilaq ad t-id-testeqblem amek i ilaq. Ilaq, yeɛni, ad tilim tferḥem tamezwarut, ad tferḥeḍ s-is. Nekni, ccher Ramaḍan, ulac win ur iferḥen ara s-is, a lḥaǧ, axaṭer d ccher, d aggur n lbaraka, d aggur i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d aggur i yettsemmiḥ aṭas Ṛebbi sebḥanu deg-s, anda ittekkes-d ula d widak yuklalen i wakken ad kecmen ar times, yuɛtiq, yeɛni rriqab di Remḍan, ittcuddu ccayaṭin, ittcuddu-ten irkelli i wakken ur ṭurrun ara lɛibad, yetteɣlaq tiwwura n Remḍan, itteldi tiwwura n lǧennet, amzun ad d-tessawal lǧennet i wigad yuẓamen, atan Ṛebbi ihegga-awen-d amekkan-nwen, d amekkan igerrzen, yelhan, wa hiya lǧenna. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam irennu ixeddem aṭas n ssunan. Tamezwarut, iḥeyyu-d, amek i neẓra, aggur n Remḍan s lɛibada. Tamezwarut ukk d lɛibada, yettak awelleh-ines ar lɛibada. U yeqqar-d deg yiwen n lḥadit, Ǧebril ɛalayhi ssalam yettṣubbu-d, yesɣar Nnbi ucbiḥ Lqur'an Lkarim. Yesɣar-it, yeqqar-as ɛawed-d, armi yenna-d belli deg sin iberdan, yeɛni yeɣra fell-as awal n Ṛebbi, aggur n Remḍan aneggaru i yuẓam Nnbi ucbiḥ. Sin iberdan yesɣer-it Lqur'an Lkarim, nnesxa, yesɣer-as-d yiwen ubrid, sin iberdan. Nekk ur d-neqqar sin iberdan, nini yiwen ubrid, ad iɣer yiwen ubrid, nnesxa, xerṣum yiwen ubrid ad iɣer awal n Ṛebbi sebḥanu. Ma ur yeɣra ara, ad s-isemḥes. Ma ur yeɣra ara, ad s-isemḥes. Akka, llan ttawilat s waṭas. Lamer wis sin i yella Nnbi ucbiḥ i yella ixeddem, iḥeyyu-d iḍ. Iḍ, lmeɛna-ines taẓallit. Mi d-nehder ɣef wawal n Ṛebbi, kadalika taẓallit. Yella, yeɛni, yeqqar-asen, ḥafḍem, ḥerzem taẓallit di Remḍan. Ruḥem ar leǧwameɛ, ẓallem s zzyada, umi neqqar nnawafil, ttahaǧǧud, qiyam lleyl, ttarawiḥ, yeɛni d taẓallit. Ccher Ramaḍan, ccher Lqur'an Lkarim, ki d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, شهر رمضان شهر القرآن, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas kadalika, شهر رمضان شهر الصلاة, d taẓallit, ad d-iḥyu. Wagi d lamer wis sin. Lamer wis tlata yettkettir aṭas Nnbi ucbiḥ, yella ṣṣadaqa. Yella yettṣeddiq ayen ur yettṣeddiq ara deg wagguren nniḍen. Armi d-qqaren lɛulama, yella ama d-tiniḍ d abeḥri-nni akken i d-isuḍen akkagi, asemmaḍ i d-ittawin lxir. كان يعني ينفق النبي صلى الله عليه وسلم، يكثر النفقة. Yella yeqqar-asen, ma yella yiwen, yeɛni, yessefter, yefka, yeɛni, aɛeqqa n ttmer i yiwen yuẓamen, كأنه صام مرة ثانية. Amzun yesɛa lajer n yiwen yuẓamen nniḍen. Yeɛni, Ṛebbi ad k-yefk lajer-inek i tuẓameḍ, ad k-yernu lajer n win akkenni umi tefkiḍ aɛeqqa n ttmer. Ini-as, win yufan ara ulama nneṣ n uɛeqqa n ttmer, maɛlic. Lamer wis tlata yella Nnbi ucbiḥ, ma d-yas lweqt, yeɛni, wakken ad yerreẓ Remḍan, ideɛɛu ddeɛwat n lxir aṭas, axaṭer دعاء الصائم مستجاب. للصائم، يعني، دعوة لا ترد. Ṛebbi sebḥanu, ma tuẓameḍ ad terẓeḍ akkenni, ad terẓeḍ akkenni, ad tedɛuḍ ddeɛwat, ad tedɛuḍ i baba-k, i yemma-k, ad tedɛuḍ i yinselmen, ad tedɛuḍ i warraw-ik, ad tedɛuḍ i tmurt, ad tedɛuḍ ddeɛwat, aṭas n ddeɛwat, ur ilaq ara yiwen ad yettu, ad idɛu, ad idɛu kadalika i wigad, yeɛni, ihelken, widak yellan di les hôpitaux, wigad i d-ifka Ṛebbi aṭṭan, i wakken Ṛebbi ad ten-icfu. Wagi i la ixeddem. Wala yettɛeǧǧil, yeɛni ma yedden kan, ccix, ma yedden, bien sûr, ad npréciser, ma yedden, ikcem-d lweqt, ad yebdu ad yerreẓ Remḍan, mbeɛd ad iruḥ ad yeẓẓal taẓallit n lmeɣreb, mbeɛd ad yuɣal, ad d-yuɣal i wakken ad ifṭer. Akka i ixeddem Nnbi ucbiḥ. Yella yettwexxir ssḥur, Ssḥur yettwexxir, yeqqar-asen: "إن في السحور بركة." Ini-asen: "Seḥḥrem", axaṭer di ssḥur yettak Rebbi lbaraka, yettak yeɛni afud, yettak lquwwa i lbadan, u ad tekkreḍ ad tẓalleḍ taẓallit n lefjer, akkagi ad d-tawiḍ lbaraka nniḍen. Aṭas n ssunan. Yella Nnabi صلى الله عليه وسلم merra merra ad d-yawi widak yuẓamen ad fṭren yid-s, i wakken taɛum lbaraka deg yexxamen, ula ma ur d-tewwiḍ ara irkelli, awi-yas i win amek i d-nenna, ama d ameɣbun, ama d agujil, ama, axaṭer d ccher ilaq yiwen amek i d-nenna ad iprofiti di laǧer, d ccher تتضاعف الحسنات. Lḥasana, armi d-nnan kra imusnawen, lferḍ yettarra-tt Rebbi mi'at n lferḍ. Ssunna ad tt-yerr Rebbi laǧer-ines d laǧer n lferḍ. Mačči kif kif am igguren nniḍen. Ɣef wannect-agi Nnabi صلى الله عليه وسلم yella aṭas, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, n ssunan i d-iḥeyyu di ccher Ramaḍan. Yella ula d axxam-is, deg uxxam-is, tawacult-ines, iqeṭṭu-yasen-d a lḥaǧ. Ur yelli ara, yeɛni, d amecḥaḥ. Yella ma d ccher Ramaḍan, ad asen-d-iqḍu i wakken ad issefreḥ tawacult-ines. وخير صدقة, ṣṣadaqa ma nenna-d ɣef imeɣban, ɣef igujilen, ṣṣadaqa yelhan akk, ṣṣadaqa n uxxam-ik. Ɣef wacul-ik. Ɣef wacul-ik. Ɣef wannect-agi yiwen ad iwesseɛ, ad iketter, am yeqqar akkagi, ṣṣadaqa ɣef uxxam-is, i wakken Rebbi ad d-iṣubb lbaraka deg uxxam-is. D wigad-agi i d ssunan irkelli, ilaq ad neḥyu aggur n Remḍan s lxir ameqqran. Axaṭer skud nekkni nesɛa nniya-agi a lḥaǧ, Rebbi sebḥanu ad d-iṣubb lbaraka-ines. Skud nniya, nniya akk i d ṣṣeḥ. Ma yella newwi-d nniya-agi deg waggur n Remḍan, Rebbi sebḥanu ad ibarek di lewqat-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Aseqsi d-iteddun deg gma-tneɣ Nureddin, temnaḍt-inna n Fransa, iseqsay, wagi d ugur d ameqqran. Yenna-k, hal win ur yettẓallan ara, ṣṣiyam-is yebṭel? Balak wagi yesla i lehdur-agi, akken win ur yettuẓumen ara, win ur yettẓallan ara, Remḍan-is ur yewwiḍ ara. Meɛna, akken d tawwurt deg yifri-nni ugrireb ar ǧahennama i ttlin lɛibad-agi, win yettuẓumen ur yettẓalla ara. Qqaren belli, llan wid i d-yeqqaren belli ur yewwiḍ ara. Yiwwas seqsan yiwen lɛalem, a lḥaǧ, aseqsi am wagi, yenna-as: "Acu ad d-tiniḍ deg win ur yettẓallan ara?" Uqbel ad nehder ɣef win ur yettẓallan ara, yettuẓam. Ini-as: "Kečči lxedma-inek," ini-as, "cciṭan i yettḥewwisen wagi ad t-yawi ar ǧahennama." Yak, yak. Ini-as: "Kečči ccɣel-ik ad t-id-tawiḍ ar lǧennet." Ad t-tmenɛeḍ. D wagi i d aseqsi i d-testeqsiḍ. Amek lɛebd-agi ad t-id-tmenɛeḍ? Amek ad t-id-tmenɛeḍ i wakken ur ikeččem ara ar times? Wagi kan ɣef wacu ad tḥewwseḍ kečč. Ur tettḥewwiseḍ ara ass-a ad ikcem akka neɣ akka. Wali amek wagi ad t-id-tmenɛeḍ i wakken ur yettruḥu ara ɣer times. Nekkni ad d-nini wagi amek i s-yenna yiwen n lɛalem, yesɛa yiwen n lfil, yiwen n lxiḍ icudd-it Rebbi sebḥanu, isem-is Remḍan. Icudd, yeɛni yesɛa ul-is mazal lxir deg-s, atan icudd ar Rebbi sebḥanu, idɛu Rebbi axaṭer yuẓam. Remḍan-ines iṣeḥḥa, tagi d tamezwarut. Wagi d lqawl akk n lɛulama imeqqranen, Imam Malik, Ccafiɛi, Imam Abu Ḥanifa, yakk lǧumhur, ǧumhur lɛulama, qqaren-d ṣṣum-ines iṣeḥḥa axaṭer d ineslem. Madam d ineslem, yumen, yuẓam s nniya, yuẓam axaṭer Rebbi yefreḍ-d fell-as i wakken ad yuẓam, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, wagi ad nebdu s-is. Lamer wis sin, ma yella tura yeǧǧa yiwet n lfariḍa, nekkni ad s-nedɛu di ccher Ramaḍan am wagi, ncallah Rebbi ad ikemmel i wakken ad s-yesser. Aṭas i yellan akkagi uɣalen ttẓallan a lḥaǧ. Ɣef ayɣer? Axaṭer sɛan aḍar di ddin, sɛan nniya, sɛan yiwen n lxiḍ amek i d-nenna icudd ar Rebbi sebḥanu. Wagi ma ad nernu ad s-nedɛu nekkni, atan ad s-d-nernu aḍar-nni wis sin, i wakken ad t-id-nẓaẓ ar tẓallit. U ma yella twalaḍ yiwen yettuẓum akkagi, tuẓumin-agi d lferḍ ameqqraḥan, d lferḍ ameqqraḥan i iweɛren, u ad tafeḍ yiwen ma yuẓam, sik yesɛa lxir, yesɛa liman, yebɣa ad d-iniɣ a lḥaǧ, yesɛa liman deg wul-is. Win yesɛan liman, tôt ou tard, ass-a neɣ azekka ad tafeḍ ad yuɣal, ad yeẓẓal, ad ikemmel. Taẓallit-agi, amek i tesqɛad amdan? Amek i d-yenna Rebbi sebḥanu: "وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." I d-yenna ɣef Remḍan-agi, d-yenna: "كتب عليكم الصيام" في آخر "لعلكم تتقون". Irkelli d tiɣawsiwin, irkelli c'est des moyens, voilà, i wakken ad iṣeggem lɛebd iman-is. Wagi, ncallah, ṣṣawm-ines meqbul, yakk imusnawen imeqqraḥanen, ncallah Rebbi ad yehdu lxelq-ines, u d netta i d-itehdin, mačči d nekkni. Amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit, قلوب العباد بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Yakk ulawen atnan gar ifassen n Rebbi sebḥanu. Mačči gar ufus-ik keččini, neɣ nekkini, neɣ wayeḍ nniḍen, bac kan neḥkem, wagi atan yeffeɣ i ubrid, wagi atan ad ikcem ar times. Abadan. Ur ilaq akk ad nessexdem lḥukm-agi, ad neḥkem ɣef yimdanen. Ilaq nekkni ad nexdem lmejhud i wakken ad ten-id-nawi. Amek yeqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم? Yeqqar-asen, innama nekkini, yeqqar-asen, ccɣel inzan qrib ad ɣlin di times, nekk ad ten-ttḥawazeɣ, ad sen-xeddmeɣ akkagi wakken ur ɣellin ara di times. D tagi d la fonction, d wagi i d lwaḍifa n lanbiya, lwaḍifa nexdem nekkni. Ad nwali amek medden ur ɣellin ara ar times, d'abord s ttawil, yiwet yiwet, s ddeɛwa n lxir, ma yella yiwen yuẓam akka ad yernu ad idɛu, i wakken Rebbi subḥanu ad yehdu lɛibad-ines merra. Yedda-d akken kra umeslay ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, finna i yeggulen akken ɣef yiwen, inna-as, wagi d ǧahennam ad t-yeččen. Akka, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas, هل شققت على قلبه؟ Yenna-yas, est-ce que twalaḍ ayen yellan deg wul-is? Akka, yebɣa ad d-yini, nekkni لا نحكم على الناس, ur nkeččem ara deg wulawen n yimdanen, nekkni ad nwali ayen i d-ibanen, u ad nketteṛ ddeɛwat. I ṣṣalḥin zik, ddeɛwat s wacu Rebbi yestajab-d, twali ulawen. Ma iwali ul n lɛebd yeṣfa, iḥemmel lxir i gma-s, n ṣṣeḥ, axaṭer n iḥemmel-it, Rebbi subḥanu ad d-yestajeb i dduɛa-ines. Yerna akken d-fkeɣ aseqsi, tasekma tisekma. Ticki yiwen ad s-yini i yiwen, ay aɛdaw n Rebbi, ay akafriw, teffɣeḍ iberdan, yerna taggara-inek d ǧahennama. Hal issers-d iman-is sswab ma yufa-tt-id ṣṣeḥ, atan d wagi d aɛdaw n Rebbi d ṣṣeḥ, yeffeɣ iberdan, ḥaca tixnunasin i ixeddem. Hal yewwi-d sswab iman-is? Ma iṣeḥḥa ayen i d-yenna akka, u ma iṣeḥḥa ara, acu ad d-yesbib iman-is? Ad d-uɣal amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: من قال لصاحبه أنت كذا وليس فيه عادت إليه. Ad d-uɣal ar ɣur-s lleɛna, ad d-uɣal ar ɣur-s tameslayt-nni, ameslay-nni ad d-uɣal ar ɣur-s d netta ad tt-ibibben yawm lqiyama. Ɣef annect-agi i wacu? Ttwab ulac. Ttwab ulac, en plus ma d-tawiḍ ddnub ameqqran. Donc yiwen ur yettwali ara ugad-agi n lḥaǧa irkelli, ama yeǧǧa, wali kan amek ad tedɛuḍ i wakken, ulac win yesɛan ara di twacult-ines tameqqrant n lḥaǧ, yiwen ad tafeḍ ur yettẓalla ara. Tfehmeḍ-iyi? Walakin daymen s lmuɛamala, s ddeɛwat n lxir, ad d-yuɣal bi'idnillah, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi, ccix, asteqsi aneggaru, i 3 dqayeq i d-yeqqimen akka. Weltma-tneɣ Ǧamila, i temnaḍt-inna n Bumerdas, testeqsay, wakken asteqsi-agi daymen yettuɣal-d. Yenna-k, win yettun, yečča i Remḍan, d acu i t-ilzem? Tura nekkni neẓra Limam Malik, lḥaǧ, nekkni nettabaɛ lmedheb lmaliki. Lmedheb lmaliki yefṣel tamsalt. Yenna-d ma di lferḍ, am Remḍan, am wagi aql-aneɣ, yettu, yečča neɣ yeswa, ad s-iɛawed ass-nni, ad s-iɛawed, ad t-ikemmel, bien sûr, ad ikemmel ass-nni, ur t-isett ara, ur yettruḥ ara ad yečč. Ma yekfa Remḍan, ad s-iɛawed ass-nni, ad s-iɛawed i la journée-nni i yettu. Ma yella di ssunna, nekkni aql-aneɣ di Remḍan, ma yella di ssunna, di nnafila, dinna yeqqar-d, yettawi-d lḥadit-nni n Nnbi ucbiḥ, yeɛni من نسي فإن الله قد أفطره، يعني رزق ساقه الله إليه. D lmalayka i s-iswen. D lmalayka i s-iswen, voilà. Winna yeqqar-d ur s-yettɛawad ara, xaṭer d nnafila. Ma yella di lferḍ, yettferriq, yeqqar-d yesɛa lqadasa, ad iɛass yiwen iman-is, ad ikonsentri, ur ilaq ara ad yettu, ihegga iman-is, ma yella yettu, maɛlic, walakin ad s-iɛawed ass-nni. Wagi d ṛṛay n Limam Malik, llan larat nniḍen, walakin d wagi s wacu. Hal ticki yefḍer akkenni? Anɛam. Mbeɛd iḥuss belli yeɣleḍ, ad ikemmel lmakla ass-nni yeqqimen, neɣ ad yeḥbes? Nenna-d a lḥaǧ ad yeḥbes. Ur yezmir ara akken ad yuɣal yeɛmed, winna atan ḥram. Ilaq ad ikemmel. Atan karṭaḍ, karṭaḍ, ad tkemmleḍ. La, la, wagi d Remḍan, wagi kan meqqar d ssunna, kan meqqar d ssunna peut-être, ma d Remḍan, ala, ad iḥbes, ad iḥbes, ad t-yuẓam, ad t-ikemmel, mi yekfa Remḍan, ad s-iɛawed ass-nni, i wakken Rebbi subḥanu ad yetqebbel minnu. Yeɛni, tewjeb, am akken i tewjeb nniya i lfariḍa akked nnafila i Remḍan-agi, ad ibeyyet yiwen. Yiwen, amek i neẓra, Remḍan, skud ma d-ikcem, yesɛa yiwen n nniya ɣef uggur s lekmal, s lekmal, nniya yiwet tekfi ar imusnawen. Donc, nekkni tagi, mi d-yebda Remḍan, ass amezwaru, yewwi-d nniya ad yuẓam ccher s lekmal-is, yekfi nniya i uggur irkelli, mačči obligé chaque jour ad d-ittawi nniya. Abadan, ma asma ad iɛawed yiwwas-nni, winna wi ilaq-as, axaṭer yegzem-it s lɛid, donc asma ad d-yawi nniya wakken ad iɛawed winna, ilaq ad d-yawi nniya belli d aɣram i d-iɣrem, mačči d ssunna, winna ilaq-as nniya. nniya ar imusnawen, ayen ad tɛawdeḍ ilaq-as nniya. Ama aggur n Remḍan s lekmal-is, ar Limam Malik, u Lmaliki irkelli, qqaren-d yekfi ad tili nniya yiwet, axaṭer aggur d yiwen, u Ṛebbi sebḥanu mi d-ifreḍ fell-aneɣ, ifreḍ-d ɣef uggur, yenna-d yeɛni win ay iwalin aggur-agi, ad t-yuẓam. Donc d yiwet n lɛibada temlal, xas akken nfeṭṭer ɣef lmeɣreb, lameɛna d aggur ad nettuẓum, ur nezmir ad t-nkupi, ur nezmir ad nuẓam yiwwas, ad neǧǧ yiwwas, ṣafi d yiwet n lɛibada ɣef tikkelt, neqqar-as cahru Ramaḍan, d aggur n Remḍan, tuẓumin n uggur n Remḍan. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, ncallah ur ttɛeṭṭil ad d-tuɣaleḍ, yerna aytmaten-nneɣ, i lmendad-agi uggur n Remḍan, daymen ad nebdu ad nessegri s ddeɛwa lxir, ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ccehr-agi ccehr lbaraka, ccehr d aggur a ɣ-id-yawin, a ɣ-isqewwi deg-sent Sidi Ṛebbi nniya-nneɣ, yerna d aggur a yessemlil tasa d wi turew, d aggur ad d-isersen lxir, d aggur ad d-isersen lehna, yerna ncallah taggara-ines d lǧaiza-nni, d arraz-nni a ɣ-id-ifk Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Qbel ad nsali nnuba-agi, dayma nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Salam.